Bienveni dan lemision 11-11. Nou extra kontan, Paster Renaud ek mwa-mem, rezwenn zot dan lemision 11-11 e nou swet zot labienveni. Paster Renaud, bienveni dan lemision 11-11. Bienveni, Steph, à toi aussi. Mersi de ski to permet mwa et avek lagrann fami virtiel apre enn long absans, enn long absans de plizier semenn. Me antouleka, nou kontan. Lasemenn dernier, nou ti anvi fer enn tantativ pou nou kapav konekte ansam. Malerezman, me enn kamarad Mylène inn kapav step in, Dieu soit loué, de ski mo ti ena enn problem de koneksion la kot mo ti ete, me antouleka, mo ere, vreman ere, doubleman ere de ski mo trouv twa e de ski mo trouv dan kelke instan, mo trouv bann internot ki pou koumans chat avek nou, ki pou koumans interazir avek nou, e se touzour enn plezir pou et konekte avek laplatform Enn reel plezir. E avan ki nou koumans lemision, mo ti kontan partaz avek enn verse avek zot ki finn tous mwa, e mo pou gagn lokazion partaz kifer linn tous mwa. Mo partaz le Zeremi sapit 1, le verse 5, ki dir anou, "Avan mem ki to ti forme dan to vant to mama, mo ti konn twa. Avan ki to ti sorti depi so vant, mo ti fini konsakre twa." Sa Bondie ki nou servi la, li pa enn Bondie ki travay dan azar, ki travay dan sans, se enn Bondie ki intansionel, enn Bondie ki kontan twa, enn Bondie ki konn twa, enn Bondie ki anvi seminn avek twa. E lemision 11-11, yes, e lemision 11-11, se enn platform kot nou kapav konekte avek sa Bondie la. Yes, paster. Sa verse la, li paret enn tipe intrigan, kifer to partaz sa verse la avek nou? Eski ena, kouma nou pou dir an kreol, eski ena angi sou ros, ena kiksoz ki to bizin partaz avek nou, eski ena kiksoz ke lafami bizin et okouran de seki Efektivman, efektivman. Partaz sa verse la avek nou? Efektivman. Ena enn rezon partikilier ki mo partaz sa verse la. E mo donn zot randevou a toutswit dan nou parti de temwagnaz, pou zot kapav kone kifer mo sa verse la e ki paster Renaud pe rod insinie. A toutswit dan nou parti de temwagnaz. Donk vwala, lezami, nou ena le bonzour de tout un chacun. Nou ena Dinesh ki la, ki pe dir bonzour. Ena Siven ki pe dir bonzour. Ena Vero ki pe dir nou que Dieu vous bénisse. Mo dir li Vero parski se enn kamarad avek nou, hein. Donk se Véronique Yonné sur le chat, si vous trouvez. Ena Océana, donk, ki prezan. Efektivman, paster, ou poz mwa enn kestion, kifer mo finn swazir sa verse la. Se parski, an se moman, mo pe viv enn moman extraordiner dan lavi enn adilt, dan lavi d'enn dimoun. Parski Bondie finn donn nou laposibilite, nou osi, de procréer, de pouvoir avoir des enfants. E mo dan enn faz kot mo dan lazwa, mo santi enn lape, pena boukou kiksoz kapav fatig mwa, mem pa konstriksion ki an se moman pa pe al dan direksion ki bizin, me tousala enn kote parski mo dan lazwa, parski Aurel, mon épouse, a accouché de notre troisième enfant ce lundi 3 novembre à 8h09, avec un bébé, une petite fille de 2,7 kilos, donc qui a rejoint notre petite tribu Chinigadou avec Yael et Heli qui sont déjà là. Donc je remercie le Seigneur, je bénis le nom du Seigneur parce que li permet mwa kapav reavoir cette joie d'être papa à nouveau. E paster Renaud, mo kone ki mo dir o telefonn, e bann kamarad internot, kan mo inform li ki mo gagn enn tifi, li dir, "Ah wi, normal, to pe swiv to gran frer, de tifi, enn garson." Ya, ya. Efektivman. Mo ti pou demann bann kamarad internot si sa nouvel la rezwir zot, partaz enn felisitasion avek notre ami Steph, ki finn et fidel avek nou, non pa selman a Steph, me osi bien a son épouse, Aurélie. E vwala, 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 vwala. Congratulations, amen. Ok? Nou felisit twa, Steph. Mersi. To ankor enn bo papa, enn zenn papa, Lesegner kapav donn twa ankor le don de la procréation ankor. Croissez, multipliez, mon frère, que le Seigneur kapav beni twa e soutenir twa. Mo kone ki Aurel, mo kone ki Aurel li pe tann mwa. E mo, li pe riye. Hein? Mo priye, mo priye ke... Mo pa si li pe riye zot, oubien li pe riye, me li pe riye. Super. Me an tou le ka, nou ere de seki Lesegner inn akord twa e Aurélie, et un enfant, une fille, si mo'nn bien aprann, ok? Une fille, ok? Une fille. Une petite fille de 2,7, 2,7, mo'nn bien tande? 2,7 kilos, à 8h09. Eh, waw, 2,7 kilos à 8h09. Kifer mwa, antan ki tonton, mo kontan, de ski mo pou ena enn lot laniverser, mo kapav ale pandan le mwa de novam. Exactement, effectivement. Nou gagn lokazion fer sa, dan enn an, ou kontakte twa pou ce premier anniversaire. Donk, e sa fer mwa plezir pou kapav konekte mwa. Nou dan enn faz ke nou apel dan paternity leave, me mo pa ena anvi miss sa randevou la, parski mo telman zwaye pou kapav partaz set bonn nouvel. Amen, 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 amen. 11-11, se pa zis enn kominote virtiel, kot nou zis, me, non, se enn kominote kot nou gagn lokazion partaz nou bann bon moman e bann move moman. Exactement, exactement. Pou kapav, ou pe atann sa moman la pou kapav dir lezami, lafami, ena enn nouvel personn ki pe rezwenn nou fami 11-11, an la personn de Nora. Donk, pou le moman, se Nora. Je crois qu'on va garder le nom Nora. Donk, Nora Chinigadou. Donk, mo beni le nom du Seigneur pour cela. Donk, nou, zis pou seki pe rezwenn nou, nou dan laparti temwagnaz, mo fek rann temwagnaz ki mo finn et papa pou la trwaziem fwa. E pou razout osi, partaz zot temwagnaz, parski mo ena enn temwagnaz, se parski mo pou dir felisitasion pou tou zot temwagnaz, mo anvi trouv zot temwagnaz osi, kouma Dieu agir dan zot lavi. E Paster Arnaud, petet, si to kapav partisip dan set aksion de gras, de benir le nom du Seigneur. Avan ki nou al de lavan, mo ti anvi, ansam avek lafami virtiel, fer mont enn priyer d'aksion de gras à la gloire de Dieu pour la grossesse d'Aurélie. Nou trouv li regilierman, nou kotway li, li vinn lakaz de tanzantan, nou krwaz li lor sime, li aret devan laport avek lezanfan. Me nou ti anvi osi remersie le Seigneur, Steph, pou ki li port enn anfan ziska term, e de seki li permet twa et papa pou la trwaziem fwa, e li permet osi a ce que sa petite, sa grande sœur, son grand frère, ok, accueillir Nora aussi avec beaucoup de joie. Mo ti anvi ki nou priye ansam. Apre sa, nou pou kapav lir zot bann temwagnaz. Nou priye ansam. Wi. Per Seles, nou anvi remersie twa. Nou labous li telman peti, Segner, kan nou resi konpran kouma Steph inn partaz avek nou sa verse de baz la, ki to konn nou, Segner, depi dan le sein maternel, to'nn form nou. E Nora inn vini, Segner, le 3 novam, enn bebe an bonn sante. Nou anvi dir twa mersi de ce que la maman est en bonne santé, le bébé est en bonne santé, Steph aussi en bonne santé, le frère, la sœur en bonne santé. Nou rezwir nou, Segner, ansam avek twa azordi. Nou rezwir nou parski to'nn fer gras. To'nn fer gras a Steph e a son epouz pou trouv, pou permet a ce que un autre enfant de zot fami, lafami Chinegadou, kapav akeyir. Nou anvi dir twa mersi pou sela. Mersi de seki to le Dieu ki donn vi. To le Dieu, Segner, ki intervenir dan lavi de to bann zanfan. An mem tan, Segner, ki nou pe priye pou remersie twa pou Nora ki'nn vinn parmi nou, ki'nn trouv le zour parmi nou. E mo ti osi anvi, Segner, priye twa, petet ki ena bann dimoun ki ti anvi osi gagn enn zanfan. Petet ki ena enn papa ki ti anvi osi et apele papa. Petet ki ena enn mama ti osi et anvi apele mama. Se vre, ena tout sort de prosedir aktielman, me kan enn anfan est conçu, conçu dans le cadre du mariage, se enn lot lazwa, se enn lot efervesans ki ena dan lavi de se personn. Nou souvan sante, nou souvan dir ki to fer le bwate sote, to fer lamaladi anfwi, to fer le steril ansint, to fer a ce que le mor retrouv vi. Me nou anvi, Segner, priye, priye pou ke to kapav azir dan lavi de se e sel ki pe aspir e soupir a et mama e papa. Sa petet, sa fer dezane ki zot inn marye, ena ki konplikasion kelkepar, ou petet mem pena okenn konplikasion, me le moman pa ankor vini. Me permet a ce ki nou gagn enn lot rezon lor sa mem platform la, pou vini apre 9 mwa, apre kelke tan, pou dir ke set priyer inn finn et exose le 5 novam 2025, e ke to'nn reponn, to'nn permet a ce que le steril fekonde, to'nn permet a ce que mem Ann, li ti steril, li finn ansint plizier fwa, que cette prière soit exaucée. Non pa selman parski se mwa ki pe demann twa sa, non, se parski se twa, Zezi, ki pe port cette prière devant le trône du Père. Écoute, exauce cette requête. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Merci beaucoup, pasteur, pour... Plaisir. Donc, et j'aimerais remercier aussi tous ceux qui se sont joints à moi dans ma joie, dans cette action de grâce en me disant félicitations. Donc, merci beaucoup pour cela. Ça me touche, ça touche ma famille. Et je suis en ce moment dans la salle avec Aurel, donc elle entend aussi et elle se joint à moi pour vous remercier de tous ces souhaits de félicitations, amen, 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 de bénédiction que vous nous envoyez. Donc, merci pour cela. Et nous sommes aussi, pasteur, dans une période que ena dimoun ankor, bann zanfan sirtou ankor pe konpoze, ena ki pe konpoze, ena finn gagn rezilta, e nou dan parti temwagnaz. Mo pa kone si ena parmi zot ki anvi rann temwagnaz e beni nou Segner pou ses bienfaits dans la vie de vos enfants, dans la vie de bann dimoun ki zot kone, ou mem pou enn maladi ki finn et geri, enn lapriyer ki finn et exaucé. C'est le moment de pouvoir rendre témoignage. E mo les petet Pasteur Arnaud pou rann son temwagnaz. Yes. Efektivman, yer sete Open Day dan RCA, e sete enn pratik ki minister, non, dimwin, SEDEC ti ena anvoy enn sirkiler a tou bann paran, dir koumsa ke oparavan ti ena Open Day, apre ti ena cancel parski ti ena bann konportman ki ti enn tipe dezagreab avek bann profeser e bann paran. Finalman, an 2025, zot inn relans Open Day, e yer sete Open Day pou le de fi, Lacey e Caris. Donk, kone, zame, zame mwa, mo'nn strese pou al konpoze, e zame mo'nn finn strese pou al sers rezilta. Dinesh kone ki mo pe dir, zame mo ti strese pou sa. Zame mo ti strese. Kan mo trouv bann zanfan pe koumans strese, mo dir, "Hey, fode pa zot strese. Lexame se lexame. Rezilta se rezilta. Zot pou gagn seki zot inn investi." Dieu soit loué de ce que yer, lezanfan inn permet mwa manz enn pizza. Parski si pa ti ena enn bon rezilta, nou pa ti manz pizza, nou ti manz enn lot kiksoz. Nou ti manz enn lot kiksoz. Mo anvi dir zot mersi. An mem tan, dir mersi o Segner, parski se li ki donn lasazes e lintelizans, se li ki donn, tout vient de lui, ok? Tout vient de lui. Dinesh pe riye. Li dir, tout vient, tout don, toute grâce excellente descend de Dieu. Ok? E mo anvi remersie le Segner de ce que Caris e Lacey inn bien travay. Mo pa pou dir dan ki ran zot ete, me mo anvi tou sinpleman, le Segner inn beni zot, e mo dir mersi o Segner. Amen. Mersi o Segner. E kouma mo kontan dir bann dimoun ki zot swiv zot papa. Mo pa kone si Aurélie pe swiv sa, mo kone se Aurélie dan chat, mo pa kone si pou dakor avek sa. Bon, me mo pans pa li dan chat, me laplipar personn li pou dir koumsa, mo pli sir li swiv mama la ki papa la. Anyway, anyway, nou beni le nom du Seigneur pou sela. Amen, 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 amen. Donk, si zot ena bann temwagnaz osi, zot anvi rann, pa ezite rann sa temwagnaz la an komanter, met li, kifer zot anvi beni le nom du Seigneur aujourd'hui, ki Bondie, nou zwenn nou sak merkredi, nou priye ansam, nou demann Bondie, nou intersede, nou dir, e mo kontan tann sa dan lapriyer de Pasteur Arnaud, ki Zezi pe port sa lapriyer la ver sur son tronn. Donk, sak merkredi, nou ena lokazion fer li, li toutafe normal ki nou kapav rezwenn nou ansam e dir, Bondie, vwala, mersi ki to finn exos mo lapriyer. Donk, si se le ka pou vou, pa ezite, met li an komanter. Donk, vwala, nou gagn enn remersiman an komanter. Nou ena Nat ki pe dir nou, Nato, je remercie Dieu pour mon petit-fils Ethan qui a réussi brillamment dans ses examens et aussi pour le traitement de la petite Evelyne en Inde qui se passe bien. Dieu est bon. Amen, amen, amen. Nou priye pou Rodrigue, hein? C'est de Rodrigue. C'est de Rodrigue, ça, c'est de Rodrigue, c'est la grand-mère. Donc, on se réjouit avec eux. Yes, pasteur. Amen, amen, amen. Dieu est bon, Dieu est bon, Dieu est bon. E mo sir e sertin ki ena boukou paran inn trouv lame du Seigneur azir, ena bann dimoun, yer mo ti dan enn kongregasion, mo ti pe tann bann temwagnaz kouma Bondie inn fer aski bann rekonsiliasion pase, mo tann dir kouma bann dimoun ki ti malad, e enn dimoun ki ti kot dokter inn dir koumsa, fini, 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 fini. So ka pe anpire. E yer lapersonn dir koumsa, li gagn sok ki so tonton inn met li asize, inn met li asize, e so de ti lipie pe balanse. Ti ena enn lot kamarad telefonn mwa, dir mwa koumsa, priye pou so papa, so papa pe ale. Dir mwa koumsa, al rann li vizit. Fini, dokter dir koumsa, pena sans. E dimoun la retourn lakaz, hein. Dimoun la retourn lakaz dan le meyer kondision. Ok? Mo dir, Dieu fait des merveilles, Steph, hein. Satan travay, Satan travay pou fer nou soufer, me de lot kote, Dieu osi travay pou fer nou rezwir. Amen. E d'où le titre, amen, d'où le titre, dir, Mo avek twa. Mo avek twa. Mo avek twa. Ok? Mo avek twa. Véronique, mo pa kone si ena enn partaz, enn remersiman. Nou pa bizin neseserman bizin tann ki, on va dire, lamann inn tom du siel, lamer rouz inn ouver. Non, non, nou pa bizin tann bann gran temwagnaz. Nou pe anvi tou sinpleman dir, zot inn trouv Bondie azir dan zot lavi, san plis de detay. Be, nou anvi glorifie ansam le nom du Seigneur. Nou trouv ena Marie ki avek nou, nou trouv ena Dinesh, mo pa kone si to ena enn lexperyans to anvi partaz avek nou, nou trouv Maïté, Marie, nou trouv Gabriel. Pardon? Ena Karen, ena Siven, ena Véronique, Océana, efektivman, yes, yes. Si toutfwa zot ena enn, vwala. Alex. Alex, Alex, yes, la maman du pasteur Julien. Yep, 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 yep. Notre Dieu est grand et puissant. Amen, amen. Annick, ah, voilà, voilà, bann komanter pe koumans vini, paster. Mais c'est très bien. E Véronique, ki pe dir nou? Véronique, nou, Dieu a le pouvoir de changer les diagnostics des médecins. Amen, Seigneur. Béni soit le nom de Dieu, hein. C'est extraordinaire ce qui Bondie fait. Dieu, Jésus, c'est le médecin des médecins. C'est pas une parole en l'air, ça, hein. Ay, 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 ay. Mo kone li ase delika, me kan mo trouv bannla pe tir bebe dan vant mo madam, parski mo'nn asiste, hein, mo'nn asiste. Tou sa, mo dir, e bebe la sorti, li an bonn sante, enn pediat pran li kont, ena isi, ena anestezis ki pe pran de nouvel d'Aurel, anmemtan mo trouv tou sa an ev, mo pa kav anpes mwa pou dir mwa ki, kan to dir pli boner, Bondie donn lasazes e lintelizans a sa bann dimoun la pou kapav fer bann prodiz, bann mervey parey, e nou pa kav anlev lame du Seigneur dan sela. Donk, nou remersie Bondie pou sela. Pa pou kapav fer mwa al fer enn madam akouse, Steph. Mo pa kalifie pou sa. Mo pa kalifie. Donk, pou mwa, medsin res medsin, inzenier res inzenier, paster res paster, teknisien res teknisien. Exact. Ok? E nou pa kapav sanz plas bann dimoun, parski zot inn finn et apele pou sa enn, e apre zot inn finn et forme pou sa. Enn dimoun pa et apele, me pa forme. Efektivman. Me Bondie pou ekip li. Me kan enn dimoun inn finn et apele e forme, be, nou bizin met li dan plas ki li bizin. Ok? E mo sir e sertin ke Bondie inn donn, efektivman, Véronique, ke dir, wi, se vre ke Dieu donn lintelizans o medsin, li fer bann travay extraordiner. Mo ti anvi partaz enn text avek twa, partaz enn text avek lodians aktielman, ki trouv dan le psaume 103, ki dir nou, c'est ce même Dieu, psaume 103, le verset 1 et 2, li dir nou koumsa, mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom, mon âme bénit l'Éternel, et n'oublie aucun de ses bienfaits, Steph. Nou pa kapav oubliye les bienfaits de Dieu, nou pa kapav met de kote seki Bondie inn fer pou nou. E mo ti anvi fer enn lot priyer d'action de grâce pou tou seki Bondie inn fer dan lavi de so bann zanfan. E paster, si ou permet mwa, mo ti a kontan osi lir li an version Nouveau Testament, kreol, ouais, kreol, version kreol morisien, ki osi disponib dan laplikasion. Li dir nou, ar tou seki mo ete, mo remersie Lesegner. Ar tou mo leker, mo remersie so sin nom. Ar tou seki mo ete, mo remersie Lesegner, pa bliye okenn gran bonte ki li finn montre. Sa, amen. Langaz maternel, nou langaz, e li porte, hein, li porte kan nou tann sa an kreol. Definitivman. Kreol. Definitivman, definitivman. Li inpe konplike pou lir li, fasil pou koz li, inpe konplike parski pena okenn aksan. Pena aksan, pena virgil, ouais. Me nou remersie Bondie ansam, Steph. Nou priye ansam. Nou Papa, nou anvi remersie twa infiniman pou lagras e le privilez ki to akord nou, ankor enn fwa, pou nou tourn nou ver twa. Kouma nou fek lir dan le psaume 103, Nou labous li telman tipti kan nou trouv tou to bann gran bonte. Nou labous li telman tipti kan nou trouv tou bann mirak ki to opere dan lavi de to bann zanfan, dan lavi de tonton, de sa madam ki'nn rann temwagnaz yer la, de lavi de sa papa ki so tifi ti pe panse ki li perdi so papa, me to'nn intervenir ankor enn fwa, to'nn prolonz zot lexistans. Nou priye twa, Segner, pou tou bann mirak ki to'nn fer. Mersi pou tou bann lintervansion ki to'nn azir dan lavi de tou bann dimoun ki'nn fer apel a twa. Tou bann reket de priyer ki nou met ver twa, nou plas devan twa, to'nn reponn nou favorableman e nou anvi dir twa mersi pou sela. Kontign, Segner, beni nou, kontign soutenir nou, kontign azir plennman dan lavi de tou to bann zanfan e ke sirtou lor platform 11-11, nou ankor touzour temwin, nou res touzour temwin de to pwisans e de to prezans dan lavi de tou to bann bienneme. Ekout nou, fer nou dibien, kar se dan le nom e dan le merit de Zezi ki nou pe priye twa. Amen. Amen, amen. Donk, voilà, lezami, nou pou al biento dan nou parti de refleksion spiritiel. Donk, le paster finn swazir enn tem zordi ki apel Mo avek twa. Eski ena enn rezon partikilie ki fer sa tem la fer, ou'nn inspire pou koz lor sa tit Mo avek twa la, paster? Wi, e li touzour baze, Steph, lor mo letid ki pe porte ver le liv de Zozie. Pou le moman, mo pe etidie, gramatin mo pe atann transpor, mo pe lir mo siziem leson, e mo ti anvi nek zis donn zot enn ti apersi, loter met, fer referans ki lapiblisite, ok, lapiblisite ki defwa fer nou krwar ki nou bizin kiksoz ki nou pena. Lapiblisite fer nou krwar ki nou... Sa se marketing sa, hein? Hein, e extra. Ler mo pe lir sa la, mo pe lir sa, le tit se Esklav, esklav de zafer. Enslaved by things. Ok? E li dir kouma defwa to kapav ena kiksoz, me enn piblisite, san ki to rann twa kont, pe atir twa, pe anvi rekonekte twa ek enn kiksoz ki probableman to pa mem kone kouma servi li, to mem pa bizin li, ok? Me li amenn twa, li amenn twa panse ki kan to gagn li, kan to gagn li, se ki to pou et aksepte, to pou kapav et ena enn lot plas sosial. Li dir koumsa ki kan to pou gagn li, mo trouv sa la. To pou santi twa an sekirite, to pou santi twa konfortab, to pou santi twa et aksepte e to pou santi twa et atire. Amen. Hein? Interesan, hein? Defwa, mo al kot enn dimoun, mo trouv li ena enn kiksoz, mo dir, "E, kot to'nn aste sa? E, kot to'nn gagn sa? E, komie to'nn pey sa?" Dimoun la kapav, li, li ti bizin li. E parski mo trouv so pri abordab, mo trouv so kalite bon, mo dir, "Ok, pas enn komann pou mwa isi." Mo al investi ladan. E an se moman, ou pa kone si zot ena sa, pa pou, ena bann promosion lor bann platform ki vann bann prodwi, pa pou sit de non, parski nou tou kone inpe, me insiste, finalman, kouma to pe dir, video la pas devan twa, to pe get enn lot video, twa. Dan milie video la, nou tou nou gagn lexperyans la, li arete, enn video pe dir, "Wi, enn tablet, sipa kado," ainsi de suite. Sipa ti pe bizin sa alabaz. Wi, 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 wi. Telman atiran, telman pri la bon, me to fer enn depans initil, mem si pri la bon. Si to pa ena li, se ki to pa bizin li. Donk, ya, ya, ya. Mo trouv enn dimoun, mo trouv enn dimoun, li pe soz, li pe al lor sa bann platform la, mo panse enn zafer inn paret, inn gagn bann pwin, dir li koumsa, be si to gagn sa bann pwin la, to pou gagn sa, parski enn lot dimoun ki pros ek li inn gagn mem zafer, finalman, li inn pey 2500 roupi. Li pey 2500 roupi pou enn kiksoz ki sipozeman li gagn kado, me li bizin pey 2500 roupi dasa pou li resi gagn sa zafer la. Hey, my friend, li dir nou koumsa ki defwa nou gagn bann zafer. Ah, non, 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 non. Nou aret la mem parski nou pe rant wi, wi, wi. Enn lot leson. Donk, ok, mezami, avan ki nou al direkteman dan nou parti de leson spiritiel, nou gagn de komanter ki mo anvi lir. Ena Daniela Pindia ki pe dir, des fois, Dieu permet ki nou pas par des épreuves pou ki nou kapav grandi avek li. Rekonet ki dan tou seki nou traverse, mo lam, li beni Leternel dan tou letan. Donk sa se partaz de Daniela. Efektivman, e ena osi to kamarad Dinesh ki to'nn demann li pli to, eski li ena enn temwagnaz, li pena enn temwagnaz, li dir, mo remersie Bondie, le Sintespri ki finn permet mwa delivre enn mesaz dan enn legliz diferan, alor ki paster la finn demann mwa sa dan short notice, me gras a Bondie, gras a so led, so sermon e lafami de legliz inn anvi li revini ankor, kapav pres pli souvan, parski bann la finn beni par le mesaz ki Bondie finn inspir li. E nou remersie Bondie, loue Bondie ki Bondie servi so bann serviter pou kapav partaz de so par e kapav beni le personn atraver laparol de Dieu. Amen. God is good. Glory to the God. Glory to God. E osi Véronique ki pe asosie li a nou partaz, a nou koman, a seki nou ti pe diskite pli to, pe dir, malheureusement, ces publicités ont un pouvoir dominant sur nous et manipulent notre cerveau de manière subtile. E sur ce commentaire, mo ti a kontan invit zot pou res konekte, partaz sa video la avek enn dimoun ki pe bizin tande ki Bondie avek li, e ki, si zot konn enn dimoun ki ena sa ti mani pou aste pou nanye lor sa bann platform la, pa ezite, tag li, met li an komanter, dir, "Vwala, sa mesaz la, li pou twa," parski nou pe koz lor sa size la. Ena osi Océane ki pe demann priye pou so ser e so bofrer, pou zot proze, kapav gid zot e ed zot. Donk, mo rapel a tou nou bann odians, avan ki nou partaz, ki lapriyer pa aret isi, nou kontign priye lezin pou lezot, pa forseman le paster Arnaud ou momem, nou tou, dan lakominote, kouma enn gran fami, nou kapav priye lezin pou lezot, e mo ankouraz zot kapav priye pou labelser, la ser e le bofrer de Océane. Donk, a tout suit dan nou parti de refleksion spiritiel avek le paster Arnaud. A tout suit, lezami. Mersi deski zot res konekte avek nou. Li touzour enn plezir pou et avek zot an set instan e sirtou pou partaz enn refleksion spiritiel ki trouv dan laparol di Segner. Mo espere ki zot inn, mo sir e sertin ki zot inn fer le bon swa det avek nou an set instan e nou beni le nom de Dieu pou le mirak ki li fer dan lavi de so bann zanfan. Mo panse nou ena enn ti problem de koneksion. Mo panse sa va mintnan. Le tit mem dir mo avek twa. Nou pa pou long, mo ti anvi tou sinpleman rapel zot ki tro souvan defwa nou inpe per. Nou inpe per pou fer fas a nou lavenir. Nou inpe per parski nou devan enn sitiasion ki zame nou travers par la, zame nou travers ladan. Nou devan enn sitiasion ki zame, ki paret inkoni pou nou. Sakenn dantre nou ariv nou enn moman nou poz nou bann kestion. Kan nou terminn enn etap de nou lavi e nou pe rant dan enn lot faz, nou pe poz nou lakestion, pou enn dimoun ki terminn liniversite oubien ki terminn so SC ou so HSC, li anvi poz lakestion ki li pou al fer kom metie ou kom travay. Enn lot dimoun ki pou... Sa, mo pa kone si ena enn son, enn lamizik ki pe pase deryer. Si se le ka, se... Se enn background, enn background. Ok. Se bon, se bon. Alor, mo ti pe tou sinpleman dir ki souvan defwa nou devan enn sitiasion, enn semin ki zame nou pas par la, e defwa nou trouv nou inpe dan enn difikilte, kouma nou fer fas a sa sitiasion la. Enn rapel, Zozie le sapit 1, dir nou koumsa ki, apre lamor de Moiz, serviter de Leternel, Leternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse, mon serviteur est mort, maintenant lève-toi, passe ce Jourdain, toi et tout ce peuple, pour entrer dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. Ariv enn moman, Zozie trouv li devan enn semin inkoni. Li toultan et enn swiver. Nou ansam, li finn toultan et enn swiver. Li swiv Moiz, serviter de Leternel. Mintnan, Zozie pe sorti antan ki serviter de Moiz pou vinn li, sikseser de Moiz. Avan, se te Moiz devan, Moiz devan, Zozie ti zis la. Nou pa ti pe trouv Zozie, nou ti pe trouv zis Moiz. Mintnan, Moiz nepli la, se Zozie ki pran le devan. E kan Zozie pe pran le devan, Bondie rapel li enn kiksoz. Ki Bondie rapel li? Bondie rapel li enn zafer tre sinp. Mon serviteur est mort, maintenant toi, lève-toi et passe le Jourdain. E li donn a Zozue, li donn a Zozue enn indis isi. Ki indis li done? Se apartir di verse 5. Li dir, "Nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras." Bondie pa zis apel Zozue pou pran enn responsabilite. Bondie apel li e anmemtan ki pe apel li, konfirm so lapel e rapel li ki li pou avek li. N'est-ce pas merveilleux, ami internaute, Julienne? Se pa extraordiner, Jacqueline, Océane, Véronique, Nathalie, kan nou pe travers dan enn sitiasion ki petet nou, pou lapremier fwa, nou pe travers dan sa sitiasion la, nou pa pe kone kouma pou zer sa, petet enn dimoun premie fwa li pe al lakour, petet enn dimoun premie fwa li trouv li lor latab loperasion, premie fwa li pe pas dan enn dey, premie fwa li pe pas dan enn faz depresif, premie fwa li gagn enn konfli avek lotorite ou enn vwazin ou enn manm de lafami, premie fwa li trouv li dan enn sitiasion parey. Boukou dimoun ki ariv enn sertin moman, mo pa pe refer mwa a seki nou tande wikenn dernie. Mwa, personelman, mo pa'nn lir bann lartik, mo pa'nn lir bann lartik. Mo letan ti enn tipe plis dan bann lezot kiksoz pou lasemenn de priyer ki mo pe prepare e mo pe intervenir dan enn lot kominote seswar. E li pran enpe letan parski mo nepli anvi ale zis pou koze parski mo kontan koze oubien mo konn koze, kouma bann dimoun dir, e mo konn koze. Non. Si ou anvi tann bon koze, ou bizin enn preparasion avan ou koze. E se seki mo pe fer pandan toulelon enn moman de mo lazourne, se pe prepar mo bann kozri pou seswar. Mo pa'nn lir bann aktialite, me mo'nn tann bann aktialite. Kouma bann dimoun ki defwa, souvan defwa, zot dan bann sitiasion difisil, konplike. Le swisid. E mo ti anvi rapel sakenn dantre nou. Sakenn dantre nou. Zot kone ki lor 1000 dimoun, lor 1000 dimoun, 99, 989 personn lor 1000, inn bizin omwin enn fwa pans o swisid. Inn bizin omwin enn fwa pans o swisid. An dot mo, Satan, li telman sibtil, li anvi panse, li anvi fer nou krwar, pou met fin a tou, se kan nou o repo. Bon, pa pou dir wi, se vre, me mwa, mo la pou dir zot, le Seigneur est la solution, se pa le swisid. Bondie dir a Josué, « Nul ne se tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi. Comme j'ai été avec Moïse, je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. » Quelle assurance, quelle promesse puissante pou zot osi bien ke pou mwa, ki nou pa tousel dan nou konba. Bondie avek nou. Bondie lit pou nou. Nou kapav et debousole, nou kapav et dezanpare, nou kapav, kom dir sa ki koze kreol la, bat dan briti, me Bondie rasir nou de so prezans. Marie Cossini, 3547. Dir nou amen. Oui, le Seigneur rappelle chacun d'entre nous, mo avek twa. E mo ti anvi zis, avek sa fraz, mo avek twa la, razout enn lot fraz pou dir, kom mo ti avek Moiz. Parey kouma Bondie inn asiste Moiz, parey kouma Bondie inn diriz Moiz, parey kouma Bondie inn diriz li dan ledezer, inn apel li atraver bwison ardan, inn permet li al devan Faraon. Faraon, se pa enn ti dimoun sa, mezami. Faraon, se enn lerwa sa. Pou koz avek Faraon, avek lasistans de so frer, tir lepep Izrael dan ledezer, donn o Izraelit bann konsign kler e direk, permet zot travers Lamer Rouz, al konbat lennmi. Bondie rasir nou azordi. Kouma li finn avek Moiz, li osi pran mem dispozision pou akonpagn nou zordi an 2025. Amen. Li pran mem dispozision pou kapav seminn avek nou, pe inport le sirkonstans difisil ki nou pe traverse. Kel lasirans extraordiner ki Bondie donn nou pou et konekte avek li. Mo avek twa. Enn sante ki dir, non, jamais tout seul. Non, jamais tout seul. Non, je ne suis jamais tout seul. Mem si defwa nou santi, mem si defwa nou santi tou kont nou, nou santi nou abandone, Bondie et bien pli pre de seki li ti ete dan sa moman penib la. Mo lapriyer pou twa, mon ami, osi bien ke pou momem, ki nou kapav kont lor Bondie, seminn avek Bondie. Kan zot gagn ti letan, zet enn ti koudey avek lezot verse. Li pou kontigne dan verse 6, verse 7, verse 8, verse 9. Li pou dir li koumsa, li pou dir nou ki Bondie inn pran plizier verse. Inn pran plizier verse, o de 18 verse. Inn pran plizier verse pou rapel a Zozie ki li pa tousel dan sa konba la. Li koumanse apartir de verse 3, verse 4, verse 5, verse 6, verse 7, verse 8, verse 9. E ariv dan le verse 10, 18. Se lepep ki ankouraze pou li kontign al delavan, malgre lezeprev, malgre ledifikilte. Bondie rasir sakenn de so bann zanfan, rasir sakenn dantre nou, pe inport le sirkonstans ki nou traverse, non, nou pa tousel, li diriz nou, li soutenir nou, e li pou trap nou lame, li amenn nou o bon por. Jésus, mon sauveur, me garde, je ne suis jamais tout seul. Mersi pou lintrodiksion de sa kantik la. Se le kantik nimero 522. Mo ti anvi priye ansam avek zot. Wi, parski nou pa tousel. Nou Bondie, nou Papa ki dan lesiel, nou vinn ver twa an set instan, nou anvi remersie twa pou tou mirak ki to'nn fer dan lavi de to bann zanfan. Nou'nn pas par maint eprev, maint dekourazman. Difikilte pa'nn arete, me to lagras inn finn et miltipliye. E zordi, nou anvi plas lafami virtiel ant te me. Demann twa, pran nou lame dan to lame, mars avek nou e diriz nou. Parey kouma to'nn diriz Moiz, Zozie, diriz nou osi. Fasonn nou lavi, aplani nou santie e permet ki, ansam avek twa, nou fer bann explwa. Nou dir twa mersi deski to pe ekout nou, e mersi deski to pe fer odela mem de seki nou pe demann twa, kar se dan le nom e dan le merit de Zezi ki nou pe priye twa. Amen. Amen.